prière universelle adressée au Seigneur. Souvenez-vous, Seigneur, de la Sainte Église catholique qui s'étend d'une extrémité du monde à l'autre. Souvenez-vous de tous les peuples et de tous les bercails. Versez dans nos cœurs la paix qui est du ciel. Donnez-nous aussi celle de la terre. Roi de la paix, donnez-nous votre paix. Conservez-nous, possédez-nous dans la concorde et dans la charité. Nous ne connaissons que vous et ne prononçons que votre nom. Si vous vivifiez nos âmes, la mort, fille du péché, ne prévaudra plus contre nous ni contre le peuple. Faites visite dans votre miséricorde à tous les malades et dans votre bonté, guérissez-les. Détournez de nous la maladie et mettez en fuite l'esprit mauvais qui nous l'apporte. Ressuscitez tous ceux que le mal tient depuis longtemps couchés sur un lit de douleur. Ceux que tourmente le démon, délivrez-les. Prenez pitié de tous ceux qui souffrent dans la prison, dans l'exil, dans la servitude. Soyez le libérateur de tous les hommes. N'êtes-vous pas celui qui fait tomber les chaînes des prisonniers et relève les tombés? N'êtes-vous pas l'espérance des désespérés, l'appui des abandonnés, le port des naufragés, la résurrection de tous ceux qui sont à la terre, le vengeur de tous ceux qui sont dans l'affliction et la détresse? Prenez pitié de toutes les âmes chrétiennes qui sont errantes et qui pleurent. Accordez-leur la miséricorde, le rafraîchissement et le pardon. Et nous, Seigneur, nous aussi, dont l'esprit est malade, guérissez nos maladies, celles de l'âme comme celles du corps. Ô médecin des âmes et des corps, ô notre divin époux, descendez près de nous et sauvez-nous. Soyez le guide de nos frères qui sont partis ou vont partir pour un long voyage. Conduisez-les de votre main partout où ils iront, sur la terre, sur les flots et par tous les chemins. Soyez le compagnon de leur navigation et de leur route. Amenez-les jusqu'au port de la tranquillité et du salut. Rendez-les joyeux, leur famille joyeuse. Notre vie aussi n'est qu'un voyage. Gardez-nous jusqu'à la fin de tout orage et de tout mal. De vos trésors là-haut, regardez une bonne pluie sur nos champs qui en ont besoin. Renouvelez par là et réjouissez la face de la terre. Abreuvez, pénétrez, enivrez notre sol. Multipliez-en tous les fruits. Versez sur eux votre bénédiction. Préservez-les de la corruption. Gardez-les intacts à vos enfants. Donnez-nous la semence et la moisson. Bénissez, ô mon Dieu, cette couronne de jours qui est une année. Bénissez-la à cause des pauvres de votre peuple, à cause de la veuve et de l'orphelin, de l'étranger et du voyageur, à cause de tous ceux qui espèrent en vous et invoquent votre saint nom. Car toutes les créatures espèrent en vous et vous donnez à tous les êtres leur nourriture en temps opportun. Aux âmes de nos frères et de nos pères qui se sont endormis dans la paix du Christ, donnez le repos. Souvenez-vous de nos ancêtres, les prophètes et les martyrs. Souvenez-vous des saints évêques, de tous les justes et de tous ceux qui sont endormis dans la foi du Christ, et en particulier de ceux dont nous faisons aujourd'hui mémoire. Amen.